Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Thuba lebone, thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone, sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya baapelo. Re mo ntlong ya baapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya baapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if
they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Retsa, retsa. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago, boela ko morago. Go back. Ema gone foo, ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao, ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala, didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo, buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone, lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone, tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone, tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Retsa, retsa. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago, boela ko morago. Go back. Ema gone foo, ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao, ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala,
didimala, be quiet or shut up. Buela ko godimo, buela ko godimo, speak louder. Lotlolola phone, lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone, tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone, tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So, let's continue. Here we have sukiri, sukiri, sugar, letswai, letswai, salt, and the world's favorite, borotho, borotho, bread. Mae, mae, eggs. Mashi, mashi, milk. Ditapole, ditapole, potatoes. Dinamune, dinamune, oranges. And here one little thing that I would like to add on, you realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apple, apple, apple. Tea, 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 tea. Tea. Coffee, coffee, coffee. Go fitlha re kopana gape mo nako e tla. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo.
Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Dumela, welcome back. Bed. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. Mosamo. I hope you enjoy. Pillow. Tafole. Tafole. Table. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. Kobo. I have a blue table. Blanket. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. Seipone. I have a comfortable chair. Seipone. Mirror. Kopi. Kopi. Ke na le seipone se se tona. Cup. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Jaanong re mo ntlong ya bape. Where is my cup? Re mo ntlong ya bape. Now we are in the kitchen. Lebone. Lebone. Lamp. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya bape. Everybody loves the kitchen. Thuba lebone. Thuba lebone. Dijo. Turn on the lamp. Dijo. Food. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Bolao. Bolao. Metsi. Metsi. Water. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao. Ke kopa metsi a nowang. Sitting. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? Mosamo. Mosamo. Pillow. I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. I have one pillow. Kobo. Kobo. Blanket. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. I have a green blanket. Dumela. Welcome back to Setswana class. Seipone. Seipone. Mirror. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. I have a big mirror. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Now we are in the kitchen. Listen to me. Everybody loves the kitchen. Reza. Dijo. Listen. Dijo. Food. Tlakwan. Re rata dijo. We love food. Nafa. Metsi. Sit here. Metsi. Water.
Boela ko morago. Boela. Ke kopa metsi a nowang. Go back. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? Emma go ne phone. Emma go ne I'm phone. glad you have made it to the end of this Or class. stop right there. Please like and subscribe for more videos. Nna fa fatshe. Nna. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. down. Go siame. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand Sala on your sentle. feet. Don't forget to subscribe and like and comment. Didimala. Bye. Didimala. Be quiet or shut up. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, phone, this will come in handy. Phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Nthetsa. Listen to me. Reetsa. Reetsa. Listen. Tla kwano. Tla kwano. Come here. Nafa. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Emma go ne phone. Emma go ne phone. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball.
Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So, let's continue. Here we have sukiri. Sukiri. Sugar. Letswai. Letswai. Salt. And the world's favorite, borotho. Borotho. Bread. Mae. Mae. Eggs. Mashi. Mashi. Milk. Ditapole. Ditapole. Potatoes. Dinamune. Dinamune. Oranges. And here one little thing that I would like to add on. You realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apple. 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 Tea. Tea, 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 tea. Tea. Coffee. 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 Go fitlha re kopana gape mo nako e tlang. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe.
Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone. Lamp. Tuba lebone, tuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone, sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya baapelo. Re mo ntlong ya baapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya baapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumela, welcome back to Setswana class.
Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nteza, nteza. Listen to me. Reza, reza. Listen. Tlagwan, tlagwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago, boela ko morago. Go back. Emma gone foo, Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao, Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala, didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo, buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone, lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone, tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone, tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, Kusiane. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nteza, nteza. Listen to me. Reza, reza. Listen. Tlagwan, tlagwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago, boela ko morago. Go back. Emma gone foo, Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, nna fa fatshe. Sit down.
Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So, let's continue. Here we have sukiri. Sukiri. Sugar. Letswai. Letswai. Salt. And the world's favorite, boroto. Boroto. Bread. Mae. Mae. Eggs. Mashi. Mashi. Milk. Ditapole. Ditapole. Potatoes. Dinamune. Dinamune. Oranges. And here one little thing that I would like to add on. You realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apple. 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 Tea. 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 Coffee. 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 Go fitlha re kopana gape mo nako e tla. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo.
chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone. Sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapeelo. Re mo ntlong ya boapeelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapeelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Nthetsa. Listen to me. Reetsa. Reetsa. Listen. Tlakwan. Tlakwan. Come here. Nafa.
Nna fa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao. Ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Nthetsa. Listen to me. Reetsa. Reetsa. Listen. Tla kwano. Tla kwano. Come here. Nna fa. Nna fa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Ema ka dinao. Ema ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone.
Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time. Go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So, let's continue. Here we have sukiri. Sukiri. Sugar. Letswai. Letswai. Salt. And the world's favorite, borotho. Borotho. Bread. Mae. Mae. Eggs. Mashi. Mashi. Milk. Ditapole. Ditapole. Potatoes. Dinamune. Dinamune. Oranges. And here one little thing that I would like to add on. You realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apple. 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 Tea. Tea, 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 tea. Tea. Coffee. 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 Go fitlha re kopana gape mo nako e tlang. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Tuba lebone.
Thuba le bone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone. Sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya baapelo. Re mo ntlong ya baapelo. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya baapelo. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Nthetsa. Listen to me. Retsa. Retsa. Listen. Tlakwan. Tlakwan. Come here. Nafa. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Emma gone foo. Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet.
Didimala, didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo, buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone, lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone, tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone, tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Reetsa, reetsa. Listen. Tla kwano. Come here. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Go back. Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela
thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about food. Tsatsi re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So, let's continue. Here we have sukiri. Sukiri. Sugar. Letswai. Letswai. Salt. And the world's favorite, borotho. Borotho. Bread. Mae. Mae. Eggs. Mashi. Mashi. Milk. Ditapole. Ditapole. Potatoes. Dinamune. Dinamune. Oranges. And here one little thing that I would like to add on. You realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apple. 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 Tea. Tea, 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 tea. Tea. Coffee. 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 Go fitlha re kopana gape mo nako e tla. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole. Tafole. Table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo. Setilo. Chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lebone. Lamp. Thuba lebone. Thuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao. Bolao. Bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo. Mosamo. Pillow.
Ke na le mosamo o le mongwe fela. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pill. Kobo. Kobo. Blanket. Ke na le kobo e tala. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone. Sipone. Mirror. Ke na le seipone se se tona. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror. Jaanong re mo ntlong ya boapeho. Re mo ntlong ya boapeho. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapeho. Everybody loves the kitchen. Dijo. Dijo. Food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi. Metsi. Water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa. Nthetsa. Listen to me. Reetsa. Reetsa. Listen. Tlakwan. Tlakwan. Come here. Nafa. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball.
Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time. Go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Reetsa, reetsa. Listen. Tla kwano. Come here. Nafa. Sit here. Boela ko morago. Go back. Emma gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time. Go siame. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Food is life. So let's continue. Here we have sukiri, sugar, letswai,
soft. And the world's favorite, boroto. Boroto, red. Mae, eggs. Mashi, milk. Ditapole, potatoes. Dinamune, oranges. And here one little thing that I would like to add on, you realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange you're going to say namune, and for one potato you're going to say tapole. Namune, tapole. Apple, apple. Tea, tea. Coffee. Go fitlha re kopana gape mo nako e tlang. Sala sentle. And don't forget to, subscribe. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, table. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, chair. Ke na le setilo se se manobono. I have a comfortable chair. Kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone. Lamp. Tuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Next is the bedroom. Bolao, bed. Ke ntse ko godimo ga bolao jang. I'm sitting on my bed. Mosamo, pillow. Ke na le mosamo o le mongwe fela. I have one pillow. Kobo, blanket. Ke na le kobo e tala. I have a green blanket. Sipone, mirror. Ke na le seipone se se tona. I have a big mirror.
Jaanong re mo ntlong ya boapeho. Re mo ntlong ya boapeho. Now we are in the kitchen. Mongwe le mongwe o rata ntlo ya boapeho. Everybody loves the kitchen. Dijo, dijo, food. Re rata dijo. Re rata dijo. We love food. Metsi, metsi, water. Ke kopa metsi a nowang. Ke kopa metsi a nowang. Can I please have drinking water? I'm glad you have made it to the end of this class. Please like and subscribe for more videos. Go fitlhela re kopana gape mo nako e tlang. Go siame. Sala sentle. Don't forget to subscribe and like and comment. Bye. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Retsa, retsa. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago. Boela ko morago. Go back. Ema gone foo. Ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe. Nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao. Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala. Didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo. Buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone. Lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone. Lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo. Raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo. Tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone. Tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone. Tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that.
Until we meet again next time, Kusiane. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today we are going to learn commanding expressions. If you are a teacher, this will come in handy. Remember, these commanding expressions might come out as rude if they are not used in a proper way. Nthetsa, nthetsa. Listen to me. Retsa, retsa. Listen. Tlakwan, tlakwan. Come here. Nafa, nafa. Sit here. Boela ko morago, boela ko morago. Go back. Ema gone foo, ema gone foo. Stop there or stop right there. Nna fa fatshe, nna fa fatshe. Sit down. Emma ka dinao, Emma ka dinao. Stand on your feet. Didimala, didimala. Be quiet or shut up. Buela ko godimo, buela ko godimo. Speak louder. Lotlolola phone, lotlolola phone. Unlock your phone. Lotlela phone, lotlela phone. Lock your phone. Raga bolo, raga bolo. Kick the ball. Tshwara bolo, tshwara bolo. Hold the ball. Tima le bone, tima le bone. Turn off the light. Tuba le bone, tuba le bone. Turn on the light. Go fitlha re kopana gape mo nakong e e tlang. Salang sentle. Ke lebogela thotloetso ya lona. I really appreciate your support. If you haven't subscribed, please go ahead and do that. Until we meet again next time, Kusiane. Dumelang. Welcome back to Setswana class. Today, we are going to talk about food. Tsatsi jeno re tsile go bua ka dijo. Dijo ke botshelo. Dijo ke botshelo. Food is life. So, let's continue. Here we have sukiri, sukiri, sugar, letswai, letswai, salt, and the world's favorite, boroto, boroto, bread. Mae, mae, eggs. Mashi, mashi, milk. Ditapole, ditapole, potatoes.
dinamune, dinamune, oranges. And here, one little thing that I would like to add on, you realize ditapole and dinamune, they are in plural form. So for one orange, you're going to say namune, and for one potato, you're going to say tapole. Namune, tapole. Apole, apole, apple. Tea, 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 tea. Coffee, coffee, coffee. Go fitlha re kopana gape mo nako e tla. Sala sentle. And don't forget to, yes, subscribe. Dumela, welcome back. Today we'll be learning vocabulary of things you can find in your home. I hope you enjoy. Tafole, tafole, table. Ke na le tafole e tala. Ke na le tafole e tala. I have a blue table. Setilo, setilo, chair. Ke na le setilo se se manobonobo. Ke na le setilo se se manobonobo. I have a comfortable chair. Kopi, kopi. Cup. Kopi ya me e kae? Kopi ya me e kae? Where is my cup? Lebone, lebone, lamp. Tuba lebone, tuba lebone. Turn on the lamp. Se se latelang ke ntlo ya boroko. Ntlo ya boroko. Next is the bedroom.